Bienvenue à Français mécanique. Aujourd'hui, le terme est échu, le décadent est déchu et celui qui tombe est assurément chu. Trois verbes de la même famille dont un qu'on voit régulièrement et qu'on utilise. Les verbes choir, échoir et déchoir. C'est de toute beauté. Choir, un terme du 12e siècle, autrefois appelé choer et probablement prononcé choer, du latin vulgaire cadere, du latin cado qui signifie tomber, mourir, cesser, périr et au sens impersonnel, ce qui arrive ou qui est arrivé. Les verbes échoir et déchoir sont de la même famille. Ils se conjuguent pas mal de la même manière et sont tous trois des verbes défectifs, c'est-à-dire que leurs conjugaisons respectives sont incomplètes. Il manque des modes, des temps et des personnes, ce qui vaut pour d'autres verbes tels que falloir, pleuvoir et quérir. On ne dit pas « je faux » ou « je pleut », quoi qu'on puisse dire « je quière », mais ça sonne bizarre. Mais dans quelles circonstances allez-vous entendre les verbes choir, échoir et déchoir? Je vais commencer par le plus courant, échoir. Je suis désolé, votre laissez-passer est échu. Mais voyons, je suis venu avant hier voir la banane échouée. Le laissez-passer échouait hier. Je pensais que ça échouerait à la fin du mois. Croyez-moi, j'aurais aimé qu'il échoue plus tard. Bon, le cas échéant, je vais acheter un autre laissez-passer. Vous pouvez pas, la baleine échouée a été remorquée pour une nécropsie. Ben, je suis déchu. Échoir, un verbe du 12e siècle, vient de l'ancien français échouer, avec un S diacritique, du latin vulgaire excadere, de cadere signifiant tomber ou tomber hors de, littéralement excadere. Ça a pour nom commun de la même famille, échéance. Rappelez-vous des dates de tombée. Échoir, ça signifie être dévolu par le sort à quelque chose, au sens de être destiné par la force des choses ou encore arriver à échéance. Ça peut seulement avoir pour sujet un nom de chose et ça se conjugue de deux manières. Il échoit ou il échait, qui est sa forme archaïque. Au futur simple, c'est il échouera ou il échèra dans sa forme archaïque avec deux R. Ça n'a aucun lien avec le verbe échouer. Du moins, l'origine d'échouer est obscure. Officiellement, ça viendrait du latin vulgaire excautare, mais je suis pas convaincu. Mon hypothèse, c'est que ça vient peut-être du latin excudo, excudere, dans le sens de battre, abattre, battu, abattu, mais sans certitude. De toute manière, la parenté entre échoir et échouer serait à établir de façon solide et à présenter devant un groupe de pairs en linguistique pour être falsifiée. On garde seulement en tête, pour le moment, que l'origine est peut-être la même, mais ça reste à être montré. On en vient au verbe déchoir qui a le sens de tomber d'un état supérieur à un état inférieur. C'est un verbe qu'on entend presque plus et c'est dommage parce que ça s'appliquerait encore aujourd'hui. Un exemple historique, c'est le cas du tsar Nikolai Alexandrovitch Romanov de Russie, déchu en 1917. Un autre exemple serait le dernier empereur de Chine, Puyi, déchu en 1912. Déchoir vient du latin populaire decadere, de cadere signifiant tomber, et les termes dans la même famille sont déchéance et décadence. Gardez en tête qu'on emploie le verbe déchoir surtout dans le cas d'une rétrogradation ou de la perte d'un titre pour les individus. Pour un peuple ou un empire, ça a le sens de déclin. Je suis déchu. T'es déçu? Oui, et déchu. Déchu de quoi? Caroline. Je suis déchu de mon rôle de chum. Là, je suis juste un amant dans un cheptel d'amants. Ouais, Alan Déchoir, t'es pas le premier. Un jour, t'es au top, le lendemain, at Ghost. Been there, done that, got the t-shirt. Oh ouais? Toi aussi? Ben là, moi aussi, elle m'a déchu. C'est une femme qui a un historique de déchéance. De décadence? Non, juste de déchéance à cause de la déchéance. Elle n'est pas déchéante elle-même.
Mais regarde le bon côté. Toutes ces expériences que tu peux avoir maintenant, elles vont t'échoir. Profite-en. Comme vous pouvez le constater, échoir et déchoir sont des verbes encore en usage et conjugables. Mais qu'en est-il du verbe choir? Où et quand l'entend-on? Dans l'Ode à Cassandre de Pierre de Ronsard, on entend « Là, là, c'est beau te laisser choir ». Là, j'ai plus de texte original parce que ça date pour moi de l'école secondaire. Mais ce qu'on trouve sur Internet est bourré de fautes. Considérez ma version comme étant la bonne jusqu'à preuve du contraire. Aussi, dans le conte Le Petit Chaperon Rouge, version de Charles Perrault, quand le chaperon frappe à la porte, le loup dit « Tire la chevillette, la bobinette chèrera ». Chèrera, c'est le verbe choir au futur simple, conjugué dans sa forme archaïque. Mais où donc pourrait-on encore l'entendre et dans quel contexte? Laisse donc ce mouchoir sur la mouche, et le roi notre père choir sur son perchoir. Tu rêves de me voir choir et déchoir. Le cas échéant, ma déchéance n'aura de rival que ta décadence. Ne t'illusionne pas, tu chéras si j'ai le choix de choir, à moins que j'échaie, sale déchet, ou que je déchois, ou qu'il te déchoie. Le trône me revient, il m'est cher et il m'échait, il m'est échu. Alors, mon frère et cousin, j'aurais tout fait de te tuer avec ce hachoir. Tu chéras et les trônes m'échera. Aujourd'hui, on utilise choir surtout à l'infinitif. Par exemple, qu'on me laisse choir sur cette chaise. On pourrait aussi dire je chairai sur le lit. Et une fois allongé, me voilà chu. Et au subjonctif imparfait, il eût fallu que je chusse pour qu'on en rie. C'est inusité, mais ça demeure conjugable avec un peu d'effort. Donc, 3 verbes défectifs, dont 2 encore en usage et un qu'il serait intéressant de réinstaurer pour ne pas dire restaurer sans tomber dans l'excès. C'était la capsule du jour. Si vous avez des commentaires constructifs, allez-y. Si vous avez des questions de français que vous aimeriez que j'aborde, faites-m'en part. Abonnez-vous à ma chaîne pour être avisé des capsules à venir. À tout le moins, merci de partager sur les réseaux sociaux et pouce vers le haut si vous avez aimé ça. On se revoit bientôt. C'est vraiment gênant parce que il y a plein de monde qui me regarde actuellement. Le cas échéant, ma déchéance n'aura de rival que ta décadence. Sorry. Keep on talking. Croyez-moi, j'aurais aimé qu'il échoue plus tard.